Тело изменника. Получила роль боксера. Эркик күнүгэр чаҕылхай күн үүммүтүнэн тапталлаах Аммабыт дьоно-сэргэтэ, ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттар. Аммабыт нэһилиэгэр бүгүн историятыгар үөрүүлээх кэрэ-бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук, Амма спорт туоната чулуу дьоммут дьоһун дойдута буолан, 2019 сыл Аммабыт олоҕор, дьонугар-сэргэтигэр, сиригэр-уотугар, эдэриттэн эмэнигэр тиийэ үрдүк таһаарыылаах, күүрүүлээх сыл ааспыта. Уонна Анна Дмитриевна бүгүҥҥү сүрэхтиир кинигэбит тула кэпсэтиибитин саҕалыаҕын уонна бу үлэ, бу кинигэ үлэтэ хаһааҥҥыттан саҕаламмытай, дьэ маны баһаалыста кэпсээн сырдатаргытыгар. Үтүө күнүнэн күндү Аммабыт нэһилиэгин олохтоохторо, күндү ыалдьыттарбыт, тэрилтэ салайааччылара Бастаулаах Софья Лаврентьевна, Саргылана Васильевна бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт, биһиэхэ күндү ыалдьыт буолан бу Амга 2019 диэн хэштегтаах кинигэ альбоммут сүрэхтэниитигэр кэлэн ыалдьыт буолбуккутугар ис сүрэхтэн махтанабыт. Онуттан бу кинигэбит туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, 2019 сыллаахха олус үрдүк тэрээһиннээх, үрдээҕин бэлэмнэнэн, күүстээхтик бу Хэттис Хакарин спортивнай оонньууларын биһиги улуус бары олохтоохторо кыттыһан бары Дмитриевна кэпсиэҕэ диэн эрэнэбин. Үтүө күннэр, күндү ыалдьыттар. Аты бүгүн биһиэхэ олус долгутуулаах күн буолар. Курдук кинигэбит презентацията. Аты кинигэбит икки тыһыынча биир сыллаахха дьиэн тахсыбыта. Ол гынан баран бу презентациясын өтбөккө сыллаахха ыытан эрэбит. Бары көрдүгүт буолуо, кинигэни астаххына уопсайынан мин бэйэм тус санаам кинигэни астаххына Олох бу 2019 сыллаахха Амма нэһилиэгин олохтоохторо хайдах курдук үлэлээбиттэрэ, хайдах курдук туруммуттара барыта көстөр дьаһаныбын. Онон да кинигэ бэйэтэ энергетиката сып-сырдык батта киһи көрө-көрө үөрэр. О дьыкнаһа да көхтөөх эбиппит, инициативнай эбиппит, олох турунан бары бииргэ түмсэн бу маннык үлэни кыайа кыайа тутар эбиппит, онно бу олох улахан тэрээһини дьалхайдык ыытар кыахтаах эбиппит диэн дакаастыыр. Урут туруорса сатаабыттар этилэр. Дьон ол хайдах эрэ хаалан хаалбыт, онтон бу билиҥҥи бириэмэ депутаттарга төллөһөн, Клара Дмитриевна кэлэн, урукку туруорсубут кумааҕыларын хаһыакка таһаарбытын барытын аҕалан аймахтара кэлэн, ити паарка билин ааттаах эбит. Билин оҕолор дьон-сэргэ билэр була, бу ханна буолбута, история була бэйэтэ барыта. Кини аатын иҥэрбиппитэ. Бу манна пааркаҕа 2024-кэ олоҥхо буолуохтаах. Инньэ барыта уларыйыахтаах эмиэ. Металлическай трибуна баар буолуохтаах, үс олорор илэ. Онно оҥоруохтаахпыт уонна бу аймах эргэни кытта били көстө олорор сүйдүннэри кытта били кырдьаҕаска били туох оҥоруохпут диэн оҕонньорго скилер анал туспа бары көмөлөөн оҥоруохпут диэн. Онтон 23 кэлэр сылтан 24 тоннук баар оҥоруохтаахпыт эбит. Билин проега бар, ону табловик гыныахтаахпыт. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Амма нэһилиэгин олохтоохторо, убаастабыллаах Михаил Алексеевич, убаастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, бүгүн биһиэхэ сүрдээх үчүгэй күн үүннэ диэн этиэхпин баҕарабын. 2019 сыллаахха бары үөрэн, долгуйан тураммыт, сүрдээх үчүгэйдик биһиги Хэттис саха норуотун спортивнай оонньууларын олох олус үрдүк таһымҥа ыытан турабыт. Ол ыытан турарбытын бары республика бары олохтоохторо, бары спортсменнара сүрдээҕин сөҕөн-махтайан, сүрдээҕин улаханнык махтанан, аҕай мантан астынан аҕай барбыттара. Ону бары биһиги билэбит уонна онтон үөрэбит уонна киэн туттабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттор, Убаастабыллаах Михаил Алексеевич, Любовь Афанасьевна, ити кинигэ альбому көрө олорон 2019 сыллаах наһаа үчүгэй үрдүк күүрүүлээх олох бары түмсүүлээх олус тэрээһиннээх элбэх хамсаныылаах сылбытыгар эмиэ төннүбүт курдук санаатым. Амма нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар. Оттон мин этиэм этэ, бу кырдьык үрдээх үчүгэй кинигэлэр оҥоһуллан тахсан иһэллэр. Бу иннинэ эмиэ бу эти бу Софья Ларинкина эппитиэ мин спорт эмиэ үрдээх үчүгэй киҥин таһаарбыта. Оттон ити мин спорт таһаарара эти традиционнай. Ону таһынан оттон бу бүгүҥҥү кинигэ презентацията бу Амма нэһилиэгэ хайдах курдук үлэ-хамнас барбыта, хайдах курдук бу бу оонньууга бэлэм барыыта бу кинигэ көрдөрөр. Үтүө күннэр, убастабыллаах Софья Лаврентьевна, Саргылана Васильевна, Михаил Алексеевич, коллегаларым, онно ыҥырыылаах ыалдьыттар. Оттон бастатан туран бу кинигэ презентацията ти кылгас да бириэмэһигэр киирэн иһэммин ылан бараммын көрдүм. Онно көрөн баран киһи бу хаартыскалары көрөн туохтуур. 19 сылга ханааннар 19 сыл онно ол нинээһыллары ханааннар. Не үрдэ үчүгэй ити түмсүү, үрдэ үчүгэй ситиһии тиһиллибит тиһиллибит историятын бу составителлэргэ Любовь Афанасьевнаҕа, Анна Дмитриевнаҕа уонна манна кыттыспыт, бу үлэҕэ кыттыспыт дьоҥҥо махталбын тириэрдэбин. Вечер всем гостям, да, и создателям. Когда меня пригласили на эту презентацию, я была очень удивлена сперва. Какая книга, почему, я не знаю. Обычно я в курсе бываю, да, всяких изданий. Ну, по профилю своей работы профсоюзной мы всегда встречаемся, и у нас всегда бывают такие обычаи такой, мы делим, ну, обмениваемся презентами. И обычно мы презентами обмениваемся книгами. И вот раньше у нас этот, тоже книги были, я брала у вас же, да? Ева, у администрации тоже брали, и это традиция была хаалбыта. И сейчас смотрю книгу, я очень-очень-очень рада. Потому что вчера только мы разговаривали с Николаем Герасимовичем, Николай Герасимович тоже вспоминал, как мы этот сквер делали. И история этого была, она Дни Амги в Амгинском улусе в 18 году был. Она Дегтярев Николай Николаевич капитан. И үчүгэй баҕайытык маннык Прасковья Ивановна хоһугар кэпсэтэ олороннор кэпсэтэллэр буолааччы. Биһи маннык сквер оҕоробут дегенде. Ону былаана Дегтярев эппит. Тоҕо биһиги сквер оҕорбоппутуй диэн профсоюзтар. Аны Николай Герасимович, давайте оҕоруохайын. И сразу на ходу название таайын ылбыта Человек труда диэн. Тоҕо диэтэххинэ орденнаах дьоннор сквердара биһиэхэ суох эбит. Ону ити ровно комиссия тэрийэн, үчүгэй баайдык библиотекалары кытта үлэлэһэн, туох баар данные библиотекаҕа барыта баар эбит. Наһаа үчүгэй зам главаларын кытта барыларын кытта үлэлэһэн, инньэ көрдөхөтүнэ аттара барылара бар дии. Онно былаана биһи туох диэбит под свое шефство ылабыт диэн ити скверы. Оно каждый год озеленение өттүгэр барытын олордобут. Ремонтны үлүттэн эмиэ барытын оҕоробут диэн ону открытие Алексеевич, Софья Лаврентьевна уонна бүгүҥҥү кинигэ не таһаарбыт Любовь Афанасьевна уонна Анна Дмитриевна. Бу киирээри тураммыт кинигэни ыллыбыт дии. Уонна эмиэ иккистээн долгуйан киирэн бардым. Тугу аһаратан бардым да бистим. Ол гын баран мин хаарыахтаахпын барда иннибэр аҕалбыттара базааҕы. Дьэ биһиги бу бу үлэбитин 2017 сыллаахтан саҕалаан үлэлээбиппит. Бу Амма нэһилиэгин администрациятын кытары дуогабардаһаммыт 17 сыллаахтан бу 18 сылга буолуохтааҕа оонньуута буоллаҕа дии. Ол иһин биир сылтан олох эрдэ саҕалаан дуогабардаһан үлэлээн киирэн барбыппыт. Онтон куһаҕан үчүгэйдээх, үчүгэй куһаҕаннаах дьиэгэ курдук били 18 сылга уу кэлэн хата уһаан биэрбитэ биһиги чэҥник бэлэмнэнэр курдук буолан биэрбиппит дии. Бу 17 сыллаахха Дора Антеевна архитекторда олорбута нэһилиэккэ, онон киниэктэрэ былааннааммыт, дизайннааммыт, проект бөҕөтө оҥороммут, ити тоҕус сквери таһаарбыппыт уонна дьэ үлэбитин саҕалаан киирэн барбыппыт. Онтон ити 800 мобильнай ящиктары оҥотторбуппут. Тойтаргын биһиги бу Аммабыт көстүүтүгэр арый тупсаҕай көстүүгэ туһалыа дуу дьэммит кыдьыгырдаах үчүгэй һин көмөлөстө быһылаати дьаһыктарбыт. Онто ыйдарбытын була школалар мастерскойдар оҥорбуттара, кинилэргэ улахан махтал. Уонна манна били Амма нэһилиэгин олохтоохторугар чисто барыларыгар кыраларыттан кырдьаҕаһыгар тиийэ улахан махталбын тириэрдэбин. Тоҕо этэргин биһиги 19 сыллаах кырдьык наһаа элбэх улахан үлэлээбиппит почти күн аайы субботниктар тэриллэллэр этэ. Хас биирдии киһи барыта кыттыбыт буолуохтаах мен олорбут киһи хас биирдии тэрилтэ үрдээх көхтөөхтөр тахсан субботникка үлэлииллэр этэ. Ол сыллаахха тугу үлэлээбиттэрин, хамнаабыттарын, тугунан тыыммыттарын көрдөрөр кинигэ тахсыбыта үчүгэй баҕайы көрөргө. Бүгүн бу манна олороммут барытын ини ахта санаан, курдук күн-дьыл баран иһэр. Киһи барытын өйүгэр туппат буолан, умнан-тэннэн баран. Оттон бу кинигэни арыйтын даҕаны барыта саамай үчүгэйэ ити хаартыска. Наар да үчүгэй хаартыска моменнары, үлэ кэмин моменнары барыта бааллар. Кими кэннигэр бу манна нэһилиэк дьалта ити общественный тэрилтэ түөлбэлэри кытта үлэлэһэр молодой специалист буолан Уонна оннааҕыта мен ахсыахпын баарабын кырдьык Амма дьоно нэһилиэги барыта ол кэнники манна бүгүн көрдөхпүнэ 13 түөлбэ уопсайынан баар. Ити ылга 11 түөлбэ баар. Манна ааттатынан Олохпут эмиэ үлэбит эмиэ манна ахтыллан ааспыт курдук. Онно улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна инникитин даҕаны бу түөлбэлэр эмиэ маннык улахан туохха Амма нэһилиэгин отун үүнэ хайда турарыгар эмиэ маннык үлэлэһиэхтэрэ диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны уонна бу үлэҕитигэр элбэх ситиһиилэри, өссө элбэх ситиһиилэри туохтуоххат диэн баҕарабын. Наһаа долгуйабын уонна көрөммүн бу кинигэни көрөммүн наһаа үөрдүм. Үтүө киэһэнэн Басталлаах Амма нэһилиэгин олохтоохторо ыалдьыттар, кинигэ автордара Любовь Афанасьевна, Анна Дмитриевна кырдьык бу бүгүн биһиэхэ иккистээн 2019 сылбытыгар төҥнөр күммүт буолла диэххэ олох адьахайдаах үчүгэй бу 2019 сыллааҕы үлэ кинигэҕэ тиһиллэн тахсыбыта үчүгэй баҕайы формата даҕаны интэриэһинэй кинигэ бэйэтэ даҕаны көрөргө судургу өйдөнөр отунна хас биирдии киһи бэйэтэ кинигэҕэ кыттыгас кинигэҕэ баар бэйэтэ да баар буолан ол үлэтэ ол үлэҕэ кыттыгастаах курдук да биһи харанабыт ол иһин көрөргө даҕаны интэриэһинэй ол иһин бу кинигэ таххыбытынан автордарга идеяны хомуйбуттарга барыгытыгар барыга махталбытын уонна эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Маннык кинигэ эмиэ оҥоһуллууну уһалаах диэммин. Кырдьык киһи арыйан көрөр эбит. Кырдьык даҕаны 2019 сылга күүстээх үлэ барбыт эбит. Онтон наһаа 19 сылга 17 сылтан быһа күүстээх үлэ барбыта. Биһи культура үлэһиттэригэр улахан сыал-сорук турбута, онно 2018-ка диэн этэ. Ону уон эттэттэн биһи бэлэмнэнэн киирэн барбыппыт. Ону то сыл саҕалыттан сыллаах былааммыт барыта туран, дьону түмэргэ биһи бу туохпутугар 2000 киһи курдук кэриҥэ киһини түмүөхтээтибит массовка, открытие. Ону ол иһин оччо элбэх киһини түмэр үлэтин, сыратын-сылбатын, ыараханын эрдэттэн билэммит. Бу мин бэйэм таайым туһунан этэр буоллаҕым дии. Бу дьоннор бары эттилэр туох үлэйин барбытын. Ону буоллаҕа бурдук мин бу аат иҥэриллиэн иннинэ 5 сыл иннинэ 85 сааһыгар туруорса сылдьыбытым. Баһылай Никитич Слепцов уонна Головатый нэһилиэккэ. Ону туран уулуссаҕа аата бэрилиннэ биир сылга икки сиргэ бэриллибэт диэннэр отуохтаабыттара депутаттар. Онтон бу үбүлүөйүнэй оонньуулар буолалларынан сибээстээн искибиэрдэр тутууларынан сибээстээн искибиэр оҥороору гыммыттара. Ону уолаттарым кэлэн миэхэ эппиттэрэ искибиэр оҥоробут диэн суох. Обязательно ипподромҥа аат иҥиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ кини үйэтигэр Дорогие земляки, от имени детей, внуков, правнуков и родственников Швердина Иннокентия Андреевича, являющегося председателем исполкома Амгинского сельского совета народных депутатов, выражаем искреннюю благодарность за включение в историческую книгу альбом «Амга-2019» знаменательного и торжественного для нашей большой семьи события. Присвоение имени нашего отца, деда, прадеда и зятя Швердина Иннокентия Андреевича нашему парку культуры и отдыха, приуроченного к его столетию. Огромное спасибо за вашу память. Улуун баһылыгар Архипов Николай Архиповичка, Амма нэһилиэгэ муниципальнай тэрилтэ баһылыгар Артемьев Михаил Алексеевичка биһиги Скрябин Михаил Степанович бииргэ төрөөбүттэрэ, дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, бары аймахтара Амма нэһилиэгэр Скрябин Михаил Степанович аатынан уулусса уонна сквер баар буолбутуттан барҕа махталбын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Үтүө киэһэнэн, онтон биһи оонньууларга анаммыт үлэлэрбит түмүктэрэ ыһыллан хаалбакка түмүллэн кинигэ буолан тахсыбыттара олус кэрэ, олус үчүгэй. Уонна ханаатахха былаана атын оонньууларга дьиҥ тахсыбыта эбитэ дуу, суох эбитэ дуу, эмиэ холобур буолуо. Антон бэйэм өттүбүттэн кэпсиир буоллахха, кылаас салайааччытым, онус кылаастар, манабыл кэтэбил, түүрээһин, үүрээһин. Аны олорда ынырыктаахай улахан үлэ барбыта онно көстөр этэ. Онтон оонньуу буола турдаҕына эгин наһаа өрө көтөҕүүлээх этэ. Аны булана иккитэ арыллыы буолбута дии. Онно була бастакытыгар булаана билиэт ылан киирбитим. Онута көрдөхпүнэ биир да Амма фотографа суох этэ. Аны бэйэм фотоаппараттаах этим. Аны аттыбар була Стефанскай Валерий кэлэн олорбута. Хаха сирин аатырбыт фотографа уонна түһэрэн истиэбитэ. Хүбэ биэрбитэ, маннык гынаҕын, маннык гынаҕын, онно олох хаса оһох түһэрэн истиэбитэ. Дьол кутук буоллаҕына тугу түһэрбиппин барыта хайа хааллара сатаабытым гынан баһырыктара мүһүтэн хаалбыттар. Онтон буллаана дьиҥнээх аһыллыытыгар буллаана делегациялары түһэрбитим. Уонна була туох ханаабар туох кэнники бу хаартыска ханна эрэ наада буолуо, кинигэ буолуо диэн олох өйдөбүл суох этэ. Барыта бэйэм дьоммун түһэрэр этим. Бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрбин, аймахтарбын, билэр дьоммун, соседтарбын, коллегаларбын, оҕолорбун, үөрэппит үөрэнээччилэрбин, барытын хайда эрэ биир дьиэ кэргэннээҕи событие буола турарын курдук этэ. Ону булана анараа кулиса кэннигэр бара сылдьыбытым, онно биирдэ эмиэ фотограф суох этэ, ону үөрбүттэрэ хай, хата бииртин биир киһи түһэрэр баар эбит диидилэр кэлэн түһэ сатаан камераҕа киирэн позируйдаан хайдах аны үчүгэй баайы өрө көтөҕүлүөх этэ. Онтон былаана Ону хаалан хаалбыта. Дьигинэ ити кэмҥэ сразу ол мероприятие кэнниттэн ити материаллары мунньан кэбиспиттэрэ буоллар өссө элбэх буолуо эбитэ буолуо. Аха. Вот ону ол Люба эрийэн ыйыппытыгар баар диэн көрдөөбүтүм. Онтон мантан хостоон көрөн хороҕо бүтэн хаалбыт игин этэ. Уонна бу кинигэ буолан тахсан фотограф быһыытынан хаһан да бэйэбин хайаабат этим. Онтон махтал хорук игин ыламмын билигин кыдьык даҕаны фотограф быһыылаахпын ээ дии сананным. Саналаан көрдөххө наһаа үчүгэй маннык аммалар кыдьык оонньуубут наһаа үчүгэй этэ. Кыдьык олох ханаабын олох холото суох курдук этим. Хара хасыгыта хара киэһээҥҥэ диэри ханна эрэ сүүрээһин, көтөөһүн, кэлэн фотоаппараттын түргэн байтах карточкалары хачайдыы охсобун, саҥа карточка охсобун, маҕаһыыҥҥа баран иһэммин дом торговли хаҥа карта память ылабын. Барыта хайдах эрэ аны сүүрүүлээх-көтүүлээх ини анарык элбэх событие буолбута. Концерттар буолбуттара, мана үһүс көлүөнэлэр киирбэтэхтэр эбит дуу диэн көрдүм. Наһаа туккаһаммыттара кинилэр эмиэ олох концерттарга иһин барыларыгар хасса суох киирсэн иһэллэр этэ. Олох как будто праздник в их честь курдук бэйэлэрэ ханыыллар этэ. Аны ити цветочный игин церемониялар хаартыскаларын игин холобура эмиэ дьоннор онно кэлэн көрөллөр быһыылаах Олор эмиэ уохтар курдук дии санаатым дии. Вот. Так что ити наһаа үчүгэй семейный альбом курдук буолан тахсыбыт. Барыта билэр дьонун, барыта бэйэ дьонун, бары үөрэ-көтө сылдьаллар, үөрэ-көтө, өрө күүрүүлээхтик наһаа үчүгэй альбом буолбут. Инньэ оҥорбуккут олох хайҕаллаах дьыала. Махтал. Здраволорун, Софья Лаврентьевна, Михаил Алексеевич. Манна мустубут күндү ыалдыттар. Ото мин тыл биэриэхтэрэ диэн аҕатаам. Бэлэмнэммэккэ кэлбитим. Ол эрэн онтон истэ олорбун этиэхпин баҕарым. Мин 19 сыллаахха манна үлэлээбэтэх буоллаам дии. Онно манна олорботох буоллаам дии. Ол эрэн буоллаҕына син биир манна кэлэммит дойдум буоламмыт ыллаабыппыт, туойбуппут, манна кыттыбыппыт. Онтон бары эмиэ бэккэ билэр буолуохтааххыт. Ол кэлэ сылдьан манна кытта сырыттаххына уонна бу кинигэни кырдьык арыйан көрдөххө, бу манна эһиги кэпсээннэргитин иһиттэххэ, кырдьык даҕаны наһаа олох ис сүрэхтэн бары хас биирдии бу биир дойдулаахтарым диэн олох истэргэ уонна көрө олорорго уонна маннык кинигэни көрө олорон, бу хаартысканы көрө олорон киһи саныырыгар, ахтарыгар наһаа үчүгэй олох бу тиһиллэн наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыт диэн олох бэлиэтии көрдүм уонна бу кырдьык ыытыллыбыт үлэлэри уонна бу түөлбэ салайааччыларын да буоллун, тэрилтэ салайааччыларын да буоллун, бу биһиги баһылыктарбытын, улууспут салайааччыларын кэпсииллэрин иһиттэххинэ, кырдьык даҕаны наһаа тэрээһиннээх уонна наһаа түмсүүлээх, үрдүк сыанабыллаах үлэ барбыт диэн мин ис сүрэхпиттэн хайдах наһаа олорон эрэ мин истэ үөрдүм уонна долгуйдум. Тоҕо диэтэргин биллэн турар бу 2024 сылга эмиэ улахан тэрээһин буолуохтаах. Биир улахан тэрээһин биллэн турар болоҥхо ыһыаҕа дии. Маны истэ олороммун эмиэ бу мин оттон чуолаан бу миэхэ эдэр киһиэхэ туох була холобур була дии истэ олороммун холобура барытын истэ олоробун иҥэринэ олорунон кыдьым маннык үлэлиэххэ наада эбит инник гыныахха наада эбит маннык гыныахха наада эбит диэн мин холобура опыт курдук олорон истэ олоробун онно ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын бу кинигэ кырдьык даҕаны уонна Кэлэн бараммын били эппиккит Патадити Прасковья Ивановна еще батаахтан аһаллар бит эмиэ бу книга изданияҕа наһаа болҕомтону уурар этэ диэннэр онно кэлэн бараммын хайаабытым оонньуу түмүгүнэн кырдьык даҕаны туох даҕаны бу кинигэ тахсыбатах дуу буклет түмүгүнэн манна хаартыскаларынан онно бу курдук кырдьык даҕаны көрө ханы сылдьарга тиһиллэн үчүгэй баҕайытык маннык версткаланан маннык үчүгэй кинигэ таххыбытыттан наһаа үөрэбит бу өйдөбүнньүк буолан аһаа барыбытыгар бу маннык баар буолара наһаа үчүгэй дии. Онон наһаа олох улахан үлэ барбыт. Онон биир дойдулаахтарбытынан олох киэн туттабын. Ис сүрэхтэн Любовь Насаньяка, Анна Дмитриевна нэһилиэк салалтатыгар Михаил Алексеевичка ис сүрэхтэн тус бэйэм ааппыттан махтанабын. Онно Тоҕус диэн сыл кинигэ альбом сүрэхтэниитэ манан түмүктэнэр. Барыгытыгар чөл доруобуйаны, ситиһиини, үүнэ-сайда турун, улуускут туһугар кытаатан өссө тугу түмсүөҕүн уонна иннигибитигэр Олоҥхо 2024 сыл кэтэһэр.